A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix oc, gorngv taux mbuo m'zing buatc nyei se mv zeiz zien nyei sic yaac maaih wuov. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo gorngv mbanv mbuov. Mbanv mbuov se maaih i nyungc eix leiz oc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux mbanv mbuov se benx haaix jangx? Mienh nzaatv baeqc mbuonv daaih mbuov baeqc nyei, mv baac mbuo mv gorngv baeqc, mbuo gorngv naaic mbanv mbuov nyei. Baeqc naaic mbuo beiv mbuov nyungc wuov oc. Liuz maaih yietc nyungc se gorngv mbanv mbuov se beiv hnangv gu'nguaaz. Gu'nguaaz mbuonv mbuonc mborn mborn wuov, mokv nyei mborn nyei nor, mbuo gorngv naaic, o, meih duqv dauh dorn mbanv mbuov nyei, fai ongc mbuov naaic, bun cing gorngv mborn mborn nyei za'gengh nzueic haic, njangx junh nyei nyungc wuov, mbuo gorngv mbanv mbuov oc. Mv baac gengh zien se mv zeiz mbuov. Gorngv taux mborn fai gorngv taux baeqc jiex ndaangc nor, mbuo hnangv nor gorngv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih nyei, laauh luic la'nyauv gueiv yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux m'zing buatc nyei yaac mv zeiz dongh mbuo ga'laatc zoux zien sic. Mbuo mienh se haaix jangx maaih ziex nyungc mbuo gec nyei ga'naaiv, cuotv liuz mbuo mv nyanc, cuotv liuz mbuo mv longc, weic zuqc ninh haih hoic zuqc mbuo ganh orqc. Maaih deix ninh mbuo se za'gengh zien hnangv nor nyanc mv duqv. Hnangv maaih deix mienh nyanc mv duqv mbiauz-gaeng, nyanc mv duqv qauv-korngc la'haaix, nyanc mv duqv haaix nyungc mbiauz la'haaix, nyungc baav yietv nyanc liuz mbuo sin sietv la'haaix, naaiv se mbuo gec mv kuv zoux nyei. Mv baac se gorngv zoux kuv sic, zoux kuv sic se mv zeiz ndau waac heuc mbuo oix zuqc dingh, oix zuqc gec nyei jauv, mv baac heuc mbuo oix zuqc zoux. Zoux kuv sic yaac mv zeiz zoux saeng-liangx mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc faix fim, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei kuv sic maiv dungx dorng zuangx zoux weic bun mienh buatc. Se gorngv meih mbuo dorng zuangx zoux, meih mbuo maiv duqv zipv tin-dorngh Diex bun nyei zingh nyeic. Zoux hnyouv ga'naaiv mv dungx dorng zuangx weic saeng-liangx mienh bun mienh ceng mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux yaac duqv nyei lorqc. Mv baac da'faanh mienh ceng liuz mbuo nor, mbuo nyei zingh nyeic mbuo ziouc duqv mi'aqv. Dongh mienh ceng mbuo norm dorngx naaic, mbuo nyei zingh nyeic mbuo duqv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo duqv mienh nyei zingh nyeic nor, Tin-Hungh nyei zingh nyeic mbuo mv duqv aqv. Hnangv nor se daaih ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux weic oix bun mienh buatc. Hnangv naaic mbuo cuotv fim tengx mienh jomc mienh yaac maiv dungx hungh hungh huaangv huaangv nyei zoux, hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh yiem wuic dorngh, yiem jaai-horngc, weic oix zoux bun mienh ceng ninh mbuo nor. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Cuotv fim tengx mienh jomc mienh wuov zanc, hnangv deix nor gorngv, liemh maiv dungx bun zuoqc jiex nyei loz-gaeng doic hiuv. Hnangv naaic maiv maaih haaix dauh hiuv duqv meih mbuo zoux naaiv deix jauv. Mv baac meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Mbuo gem jienv zoux nyei sic, gem jienv tengx mienh, bingx jienv fongc horc nyei, mbuo zoux nyei deix yietc zungv, mbuo nyei tin-dorngh Diex buatc nyei liuz ninh ganh oix ceix zingh nyeic bun mbuo. Mv baac mbuo mienh nor nzengc-nzengc camv. Se gorngv yie zoux liuz mienh mv buatc, mienh mv gorngv taux, mienh mv funx yie zoux nyei buonc nor, yie haiz ndortv hnyouv. Yie haiz hnyouv mv benx yiem, hnyouv mv nqaai, hnyouv mv daaih. Mbuo ziouc oix mingh gorngv taux mv deix jauv nqemh mienh mv saauv mv funx mbuo nyei buonc. Dongh mv nyungc mienh se qiemx zuqc mienh ceng ninh mbuo. Ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic se mienh bun mi'aqv, Tin-Hungh mv bun aqv. Liuz Yesu aengx gorngv, se gorngv meih mbuo haaix zanc daux gaux, maiv dungx zoux hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh yaac souv jienv jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Meih daux gaux nyei ziangh hoc meih oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Meih mbuo daux gaux ziangh hoc mv dungx paan mingh puoqv nzuonx gorngv haaix jaax mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh. Ninh mbuo laaic zoux gorngv zuqc gorngv camv nzunc, Tin-Hungh cingx daaih muangx haiz ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mv dungx hnangv naaic nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Zoux cuotv ga'nyiec beih zaangc bun mienh ceng, gorngv waac yaac bun mienh ceng, zoux deix haaix nyungc kuv sic yaac bun mienh buatc, bun mienh ceng mbuo, mbaix buoz bun mbuo, gorngv mbuo nyei mbuox cuotv daaih bun mienh camv duqv haiz, bun mienh buatc gorngv, O, m'dauh mienh naaic za'gengh se mangc gaax cuotv fim tengx naaiv tengx wuov, za'gengh se longx haic aqv, ceng mbuo taaih mbuo. Naaiv se mbuo ganh taaih mbuo ganh nyei mienh, mbuo ganh bouh mbuo ganh. Dongh mv nyungc naaiv, mbuo nyei zingh nyeic mienh bun mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, tin-dorngh nyei mv maaih mbuo nyei buonc aqv. Yesu gorngv, Mbuo zoux nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc bingx jienv gem jienv. Liuz nor, dongh waac mangc duqv buatc mbuo gem jienv zoux nyei sic wuov dauh Zaangc Diex ganh oix bun zingh nyeic meih. Mbuo yietc laanh caux yietc laanh mv fih hnangv. Dauh baav za'gengh qiemx zuqc mienh ceng ninh mbuo. Dauh baav mienh mv benx haaix nyungc, mv baac nzengc-nzengc mbuo baamh mienh mbuo oix nyei lorqc. Mbuo oix bun mienh ceng mbuo, oix bun mienh taaih mbuo, oix bun mienh gorngv taux mbuo zoux nyei gong, oix bun mienh zorqv mbuo nyei sic dorh daaih funx, liuz dorh daaih gorngv bun, zunh bun mienh camv duqv haiz, zoux bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, zoux bun mbuo haiz maaih baengh orn, gorngv mbuo duqv zoux nyungc kuv sic za'gengh haiz maaih mengh nyei wuov nyungc wuov. A'hneiv haic aqv. Mbuo maiv ganh mangc gaax, yiem baamh gen mienh bun nyei waac-ceng benx zingh nyeic mbuo zungv ndongc naaiv a'hneiv. Se gorngv tin-dorngh Diex bun nyei zingh nyeic ndongc haaix nyei yaauc. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh se maaih ziex nyungc. Liuz Yesu aengx gorngv, da'faanh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc mbuo daux gaux, mbuo zuqc zorqv youh nzaatv jienv nqorngv, nzaaux nzengc hmien njang nyei, zoux daaih haaix jangx mv maaih haaix nyungc nor, liuz aeqv, daux gaux. Mv dungx zoux hnangv deix beih zaqc hnyouv njuotv nyei njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Ninh mbuo haaix zanc zei maiv nyanc hnaangx nor, ninh mbuo zoux mba'biei forqv forqv nyei, hmien yaac mv nzaaux, siaam yaac mv teix, m'nqorngv yaac mv muix, lui-houx yaac mv yienc. Se ninh miuv miuc forqv forqv wuov, youh youc wuov. Liuz ninh mbuo oix bun mienh ceng ninh mbuo, oix bun mienh taaih ninh mbuo gorngv, O, m'dauh naaiv za'gengh hnamv haic Tin-Hungh oc, mangc gaax ninh zei mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv daux gaux, ninh gengh benx yietc dauh kuv mienh, hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo se daaih hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv gorngv mbuox mbuo, meih mbuo zoux nyei ziangh hoc mv zuqc hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc zoux hmien njang nyei, haaix jangx mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nor, dongh mv nyungc zoux naaiv nor, Tin-Hungh ganh oix mbenc zingh nyeic bun meih. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv jangx zuqc nzunc baav mbuo ziangh haaix zoux mingh mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc faix fim mbuo zoux nyei jauv, faix fim mbuo gorngv nyei waac, caux mbuo hnamv taux zingh nyeic nyei jauv, hnamv taux mbuo nyei mengh dauh, hnamv taux mbuo nyei gong-mengh, hnamv taux mbuo nyei wuonh zaang, hnamv taux dongh mbuo haih nyei wuov nyungc wuov, ziouc haih zoux bun mbuo zoux dorngc sic. Mbuo mv oix benx mv nyungc mienh, dongh oix zuqc dingc zuiz nyei mienh. Mbuo ganh zuqc faix fim, dongh mienh mangc buatc mbuo caux mbuo za'gengh zien benx nyei haaix nyungc mienh. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc auv yietc nqox laaix lorpc jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, faix fim zoux oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo nyei m'zing buatc nyei se maiv zeiz zien nyei hnangv naaic orqc. Mbuo mienh se gorngv mbuo muangx waac, mbuo muangx yietc laanh mienh gorngv, mbuo ziouc duqv yietc nyungc, duqv yietc bung hnangv. Mv baac se gorngv mbuo muangx i laanh mienh gorngv, mbuo ziouc duqv i nyungc, duqv i bung. Muangx buo laanh, mbuo aengx duqv buo bung. Hnangv naaic mbuo mienh aah, mbuo oix zuqc mangc samx liuz oix zuqc muangx camv bung nyei. Mv zeiz gorngv muangx yietc laanh mienh nyei waac ziouc zorqv daaih dingc nzengc, hatc ziangx hnangv haaix ziouc hnangv haaix, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh se benx hnangv deix nor, mbuo gorngv naaic zien nyei fai jaav nyei. Liuz mangc gaax mienh gorngv nyei waac zien mbu'ziex, jaav mbu'ziex, mbuo zuqc sienv jienv liuz ginv jienv muangx. Da'baav mienh gorngv waac gaam nyei, mv baac mv zeiz gorngv hnyouv longx haic nyei mienh oc. Gorngv waac gorngv hnyouv ndaauv gorx, mv baac hnyouv hepc nyei yaac maaih. Naaiv mbuo mienh hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv waac beqv nyei, mv baac mv zeiz gorngv mienh ciouv mienh. Nyungc-nyungc dongh waac mbuo oix zuqc zuov mangc gaax mienh nyei maengc zoux cuotv daaih nyei sic se benx haaix nyungc mienh. Zoux nyei, mbuo oix zuqc buatc camv nyei, buatc camv nzunc, buatc lauh deix mbuo ziouc hiuv aqv. Da'baav mienh daan jiex jauv muangx waac mangc deix baav eix leiz, mbuo cai duqv cuotv deix baav nyei, mv baac cuotv mv nzengc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh longx nyei, mangc gaax ninh zoux nyei se zoux cuotv haaix nyungc. Liuz Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc mbungh jienv dongh nyungc mienh maaih camv nyei. Beih zaangc se hnangv ba'gi yungh nor, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ciouv nyei hnangv hieh juv nor. Meih mbuo zuqc samx mangc haaix norm dorngx. Samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo ziouc hiuv aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Muoz-longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx zungv zuqc goix guangc buov douz. Ninh gorngv taux beiv taux ndiangx, kuv ndiangx maiv haih cuotv biouv-laengc ni. Dongh ba'hnoi mbuo gorngv oc, se gorngv ndiangx ciouv ninh maiv haih cuotv kuv biouv. Nyungc-nyungc ninh zuqc ei ninh nyei ndiangx. Meih nyei nzungh, meih nyei ndiangx benx haaix nyungc, meih cingx daaih cuotv wuov nyungc biouv. Mbuo mv haih zuangx ga'maeqc liuz cuotv mbiauh dorv. Mbuo yaac mv haih zuangx mbiauh liuz haih cuotv ga'maeqc dorngc. Zeiz nyei saah? Yesu gorngv naaic hnangv nor beiv. Ninh mbuo nyei biouv nziex nzunc baav mbuo mv nangc hiuv. Mv baac mbuo mienh hiuv, se gorngv mbuo zuangx jieh, mbuo mv haih mingh gaeqv biouv-gomh. Se gorngv mbuo zuangx dopc-lai, mbuo mv haih mingh gaeqv lai-jaaix. Dopc-lai daaih cuotv dopc-lai, lai-jaaix daaih cuotv lai-jaaix. Mbuo mienh nyei maengc, mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo nyei maengc mbuo zoux nyei sic cuotv daaih daaih dongh wuov nyungc. Hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv ninh mbuo se benx haaix nyungc mienh. Buatc biouv mbuo ziouc hiuv duqv ndiangx. Da'baav mienh gorngv waac kuh muangx nyei, orv, aeqv, ox, hnangv naaic nor maah, oix, oc. Caux mienh gorngv waac haiz orv, aeqv, oc, oix deix mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyouv ndongc haaix nyei waaic, ndongc haaix nyei ciouv. Da'baav mienh haih gorngv waac kuh muangx nyei, lengc jeiv nyei caux ga'nyiec nyei mienh nor haih gorngv waac gaam gormx fiungc aqv. Mv baac za'gengh zien ninh nyei maengc hnangv wuov nor yaac maaih. Yesu gorngv ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh naaic mangc ga'nyiec siang-siang wuov, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic maaih haaix nyungc? Maaih haaix jangx janx-daic zouv, janx-daic mbungv lorqc-lorqc nyei buangv nzengc mingh. Maiv zeiz gorngv mbuo, o, hnangv naaiv hnangv nor nor yie ziouc oix zuqc zoux, oix zuqc gorngv ziouc zoux, yie oix gorngv nyei ziouc gorngv. Mbuo nyei nzuih caux mbuo nyei hnyouv oix zuqc doix-diuc. Mienh muoz-doic, ziex nzunc se gorngv mbuo mienh gorngv nza'hmien waac. Nza'hmien waac naaic benx waac gorngv daaih kuh muangx nyei waac, bun mienh muangx liuz za'gengh haih ceng mbuo nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv ciouv nyei, maaih nyei oc. Mbuo mienh se maaih nyungc mienh nyei. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim dongh waac beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Da'baav mienh hnyouv zaqc hnyouv zingx laaix mienh gorngv waac gaam nduov mbuo ga'laaic zoux zien se hnangv nor, mv baac gengh zien naaic se maiv zien. Da'baav mienh gorngv waac mv kuh muangx, mv baac ninh nyei hnyouv mv maaih mbienv mbeux nyei hnyouv. Mbuo yaac jaa-ndaangc nzorng jienv, mbuo yaac nqemh jienv ndaangc. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh gorngv nyei caux mbuo zoux nyei, mbuo zuqc dorh daaih i bung zungv zaah mangc, nziang mangc. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo haih laaic dorngc, mbuo haih bieqc hnyouv dorngc, liuz mbuo haih zoux dorngc nyei. Mienh muoz-doic, meih ganh se benx zuqc nzuih gaam nyei mienh fai? Fai gorngv waac ciouv nyei mienh? Ciouv jiex ndaangc yaac haih haeqv zuqc mienh, ba'laqc gaam jiex ndaangc yaac haih nduov zuqc mienh. Hnangv nor nor, mienh buatc mbuo se benx haaix nyungc mienh? Mbuo nyei m'zing mangc mienh, mbuo buatc mienh benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo hnamv daaih, se gorngv mienh mangc mbuo ni, mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo ganh zaah mangc, mbuo ganh ziouc hiuv duqv mbuo ganh yaac hiuv duqv mienh. Mv hiuv camv hiuv zoqc orqc, mbuo mienh aah, mangc daaih ndongc haaix yaac hiuv nyungc nyei. Mangc ninh mbuo zoux nyei sic, daan muangx waac mbuo mv haih dorh daaih dingc gorngv mv laanh mienh benx haaix nyungc mienh. Oix zuqc aengx mangc ninh zoux nyei sic orqc. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih zoux yie nyei la'bieiv, yaac zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Tov Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv hnamv duqv horpc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnamv duqv horpc, mbuo nyei nzuih ziouc haih gorngv cuotv horpc nyei waac. Liuz se gorngv ziux Ziouv mangc zoux duqv horpc nor, baamh mienh mv maaih dorngx daanh aqv. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, baamh mienh maaih dorngx daanh nyei nor, bun cing gorngv Ziouv yaac maaih dorngx oix zuqc gorngv mbuo nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx benx wuov guanh mienh, mv dungx benx waac beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, bun mbuo benx zuqc zioux nyei mienh, bun mbuo zuqc Ziouv dingc zuiz nyei mienh. Mv baac mbuo zuqc zanc-zanc faix fim, jouh yaac ceuv Ziouv, bun mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac caux hnyouv hnamv nyei sic ziux Ziouv mangc ziouc za'gengh horpc nzengc wuov nyungc wuov. Mbuo dorh Ziouv nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih benx yietc nyungc, dongh wuov haih ndorqc, haih hiuv duqv gorngv naaiv se horpc nyei fai mv horpc, naaiv dorngc nyei fai mv dorngc. Se gorngv yiem Ziouv nza'hmien mv dorngc liuz nor, mienh aah, mbuo mv haih dorngc ninh mbuo. Mv baac se gorngv yiem Ziouv nza'hmien dorngc liuz nor, mienh yaac dorngc mi'aqv. Fai mbuo mv haih dorh Ziouv nyei waac ndorqc, mv baac mbuo dorh mienh nyei waac ndorqc horpc nor, Ziouv nyei mv baac maaih ziangh hoc haih horpc nyei orqc. Mienh muoz-doic, mbuo benx haaix nyungc mienh, benx haaix nyungc ndiangx liuz mbuo cuotv haaix nyungc biouv. Yie zanc-zanc gorngv, se gorngv mbuo oix hiuv duqv haaix buonc mienh hnangv haaix nor, mbuo mingh naaic fu'jueiv, fu'jueiv ziouc haih gorngv zien waac bun mbuo muangx. Hnangv nor ziux nzunc mbuo cuotv ga'nyiec mbuo gorngv waac gaam, gorngv waac kuh muangx. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo nyei nzuih naaic benx saav-tangh nyei nzuih. Saav-tangh se gaam nyei, benx nyungc ga'naaiv gaam. Mv baac mbuo nyei hnyouv ni, im nyei hnangv yangh meuz nor, se hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei nzuih gaam, mv baac mbuo nyei hnyouv ciouv, hnyouv im hnangv yangh meuz. Saav-tangh nzuih, yangh meuz hnyouv. Mv nyungc mienh naaic za'gengh oix zuqc faix fim oc, weic zuqc ninh mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac naaic se da'eix nduov mbuo, ninh mv gorngv zien waac. Mbuo ganh zuqc hiuv duqv maaih cong-mengh, haih samx haih simv taux cuotv mv nyungc jauv. Mbuo mv oix benx mv nyungc mienh. Mbuo mv baac zuqc longc mv joux waac tov Ziouv bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc zoux duqv horpc. Tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx yie, yaac tengx meih mbuo yietc zungv dongh waac duqv muangx haic nyei mienh, bun mbuo a'hneiv nyei goiv mbuo ganh nyei hnyouv, goiv mbuo ganh nyei eix. Liuz dongh mbuo gorngv nduov mienh nyei waac wuov, maaih deix meih gorngv duqv gaam, mv baac nqa'haav hingv meih zoux sic daaih im, naaiv yaac hoic zuqc mienh nyei. Liuz dingc hnoi lauh deix mienh yaac mv bungx hnyouv meih. Liuz dongh nyungc mienh, Yesu beiv gorngv mbuo benx naang-doqc nyei buonv, benx janx-daic kuotv nyei wuov deix mbungv, benx gamh nziev yaac gamh nziex nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei mv zeiz gorngv nduov mienh longc ga'nyiec gaam gu'nyuoz im nor, naaiv se benx zien-zien nyei mbuo ziangh daaih benx naaiv nyungc mienh nor, mbuo mv haih nduov mv zuqc mienh. Liuz mienh mbuo nduov mv duqv liuz, jangx jienv maaih yietc dauh mbuo nduov mv duqv se benx Ziouv wuov dauh. Tin-Hungh se mbuo baamh mienh nduov mv duqv ninh. Mv gunv meih nzuih meih gorngv meih ndongc haaix nyei hnamv ninh, mv baac ninh mv mangc, mv muangx meih gorngv joux waac lorqc. Ninh buatc meih nyei hnyouv nyei gorngv meih benx haaix nyungc mienh, meih hnangv haaix nor hnamv, meih hnangv deix nor oix, meih gorngv nyei waac naaic za'gengh zien fai jaav fai, Ziouv hiuv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbueix. Yiem Ziouv nyei nza'hmien se benx hnangv jangx zanc-zanc benx njang nyei ziangh hoc. Mbuo bingx jienv gorngv, bingx jienv hnamv nyei sic yaac yiem ninh nza'hmien ninh buatc njang nyei, dorngh yaangh nyei, baav jienv taan jienv nor, mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorh hnangv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung, maiv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.